Problema sa kapagay ba nia sa TV. Nia ba sa manga kangungurana. Kena kangungurana bu ka apia katutuan den a nia. Nu ba nan sa TV a. Aden advertise. Babay a manisanggir. Ya nin samana ibag-endorse na langun na ipapagkaputi. Inunta maputi bun den. Guna mailay na ni unteng a wa. Tig nin, pakagkaputi, pangilayn pan. Di nin bu sa maitu katawan antu i ibag-advertise antu na da den bun a maputi. Ikadua, da den bun a manisan. Ikatelu, walay nin na aircon. Lemiu, magera, aircon. Apia ngin aircon i pepawangan nin. Guna bagilay i Bangsamoro a. Tanu rin a. Bagilay nin anan, na ilay ka ka endaw i kinain nin lun, na tig nin makagkaputi na masa. Da nin mago sa akal, bagilay nin antu na walay nin na aircon. Lemiu sa walay na aircon. Lemiu sa opisina na aircon. Langun na vitamin a ipapegkapia sa lawas, gagaga nin ba masa kakawasa. Guna bagilay i Bangsamoro a. Ya nin bun agaga, pidsan bu a pinangutang nin pun. Asal pakambrak bu. Walay nin na bangia bu den pedteg ka mayaw benal. Guna Buyakaw na langun na libubuk na gabegu nin. Ngin i resulta? Na kasauyan bu mana pinagiaw sa gutum. Kalidu sa ginawa. U pegkiug ka pegkaputi, ya ka i-apply na su Qur'an enggu su hadis. Panun antu, Ustaz? Ilay nu ba i. Nia ba i bubun nengka. Na da ibag-apply ged san a manga lotion a. Ka ya bu ini-apply san na sinapengan. Ilay ka i lisan nengka kapupus i katilak nin. Enduken? Kagina ya ini-apply na su agama a semapeng ka sa aurat. Ilay ka i beneng nengka, langun na embalangan a ibag-apply a inumbal a manusia ibag-apply nengka, di pun makagaga i kanisan a beneng nengka, kumin kanu kanisan nu bubun nengka, a ya nengka ini-apply na su Islam. Nu pegkiug kanu, i-apply tanu kun ba i Islam. Ha? Tenanda ni. Mata-nata na bagayung den menem. Inunta di nin bu gebuntal i na. Kabuneg i na. Na natawag ka den u ba ka di den mengi. Kati, uway, taus ku den, tu ni belung duliki. Kapagkuinta bu na pun anan. Karua ba namba, pedtalimbut. Ikatelu kadtalimbut, kadtalimbut engka kanu kaped nengka. Ana menia ba i marakel a kapedtalimbut sa kaped ta. Ikaisa, u di nengka bu edtalun su bantang, di nengka edtalun su galebekan a pakasibay, aden antu kauma sa gay a mauli na seka i midtalimbut ka ngintu ka migkataw ka da nengka edtalua. Ikadua, aden antu a talimbuten nengka su kulta, talimbuten nengka su kawagib u marakel a taw. Subhanallah. Enduken? Di den ustu a edtalimbut ka amengka kawasa ka. Ngin i sabap nin? U aden sakamilyun nengka, ya kadtuliki na su manga taw a pedsikad-sikad. Ya kadtuliki na su manga taw a mababa i katamanan nin sa leka. Enduken? Amengka gkauyag i manga taw a labor. Ya pan di kauyag i seka, aden den sakamilyun nengka. Ugaid a ya problema, aden den sakamilyun ku, kagina kana ku pun sa mayasay aku, taman sa talimbuten ku pun su kawagib u marakel a taw. Antu ba i makalidu antu sa ginawa. Aden den leka, talimbuten nengka pun su marakel a taw. Na kagina ka maitu na nia ba a dua telu timan a mabisa benal a dua, ya pidtalu nu Allah, "Ud'uni astajib lakum," pangeni kanu ka pedtaliman ku su dua nu. Na ndua tanu, bagu tanu pembuka, sa indua tanu su langu-langun nu manga leader tanu, pangenin ta sa Allah, lu den mailay salkanian u panun i ka-implement kanu panduan nu agama tanu, agama Islam. Indua tanu su manga lukes tanu, lu den salingkab a kubur, pasurgan nu Allahu Ta'ala sian. Indua tanu i ginawa tanu, manga gan pengganat i Ramadan, marakel i malidu i ginawa nin, ka pengganat u Ramadan, tanudi ka Ramadan a gemanat, pembalingan pun i nan taman na aden pan su dunya, ugaid na sekita i gemanat sa dunya, da den kambalingan nengka sa dunya, dua timan bu i pedterminalan nengka, dikena naraka, na lu ka kanu surga nu Allahu Ta'ala. Na tanudi nu a. Ka ya sia problema aden satiman a hadis. Aya nadtalu nu Nabi, endaw pematay su taw na lu bun ba makambuat. Kauma nin sa gay a mauli. Endaw ka minatay, lu ka bun ba makambuat. Uyan ka kinapatay pegkumang ka i. Kuman lu sa gay mauli lu sa naraka ba magkumang bun i. Uyan nengka menem kinapatay, pedtaya. Karena nan tayu niya na gabi-gabi. Ya nin kinagkapita, giyabu-giyabu. Enduken, pamanik sa walay na taw ka tig nin i pitaginep nengka. Ka pagenggalin da menem sa number. Na ya ngunan tu ba, di kapakay, u sangka ba kapantagan a kapatay, kinandengutan nengka, kinapandemet nengka, kinapadsugub nengka, kuman ka sa gay a mauli, lu ka bun sa naraka nu Allahu Ta'ala makadakena. Na ya ngunta ba niya na matay. Tanuri nu a. Ya ngunta ba niya na limud, marakel tu. Aren bun siya ba sa nalimud ba niya, i niya bu ba i mauli a kapuasa nin ka di pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Na ngin i mapia salkitaw, mamakut taw. Enduken, kagina u pegka kanu manga taw a di den pakagaus sa temundug a Ramadan, ya importante na taman nengka i ukit nengka sa kinambuat u ulan-ulan u Ramadan. Samaya na magagan den, ya bisa pu binasama. Entera makapegang siya na pegang den. Da ka mbagay sa ulan-ulan, sa ngangkar. Sambi ka bi 17 niya rangka puasa i. Na ya ngunta ba niya, indua tanu i ginawa tanu pasurgan tanu Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.